Abi bu adam ne gönderdiyse kesin çok iğrenç bir şey var içinde. Berbat bir koku alıyorum çünkü. Berbat. Ölüm koku. Abi sıçtığım boku mu gönderdim? Bu koku ne ya? Ay. Uf. Bir tabak yemek falan mı gönder? Ne bu? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bir tane de bozuk kulaklık göndermiş. Parçalayayım diye büyük ihtimalle. Al sana fetiş diye bunu göndermiş. Fetiş bak senin ülkeden fetiş olsun. Ananı sikeyim ya. Bak bir bayram şekeri var. Bu normal. İğrenç kokuyor. İğrenç kokuyor bu koku. Bu koku bundan mı geliyor acaba? Bu ne abi? Kesin. Bundan geliyor, bok kokuyor abi. Bir avuç bok mu gönderdin şerefsiz, ne bu? Açmayacağım, bu ne? Ananı sikeyim, kokuya bak. Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Kodumun yapşanı bok göndermiş.